بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا هو المجلس الثامن، قراءة كتاب جوبة الشيخ صالح الفوزان عن مسائل الكفر والإيمان. Oke, Oke, setelah tadi saya membuka, ini kita melanjutkan kembali pembahasan kita Ajwibah Syekh Shalih Ajwibah Syekh Al-Fauzan Shalih Al-Fauzan tentang masalah kufur tentang dan masalah iman. kufur dan iman. نعم، وصلنا إلى الصفحة 68. Kita sampai ke halaman 62. halaman 6. سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل وقع خلاف بين أهل السنة في الحكم على من يشرك بالله شركا أكبر وهو جاهل؟ فأجاب: من قال هذا؟ من قال أن المشرك الذي يشرك بالله معذور إذا كان ما بلغه شيء ما بلغه قرآن ولا بلغته سنة ولا بلغته دعوة الرسول صلى الله عليه وسلم، فهذا يعتبر من أصحاب الفترة، أمره إلى الله. ما نقول أنه معذور، نقول هذا أمره إلى الله. من أصحاب الفترة الذين لم يبلغهم شيء، يوم القيامة الله يتولاهم. أما إنسان بلغته الدعوة وبلغته الدعوة الآن تخترق الآفاق بواسطة وسائل الإعلام التي تبلغ المشارق والمغارب. الأذان الآن يتردد في أصداء العالم: أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. وإيش معنى هذا؟ يعني ما معنى هذا؟ معنى هذا واضح: بلغ العالم وبلغ المشارق والمغارب 5 مرات في اليوم. ومع هذا وسائل الإعلام تنشر كلمات التوحيد وتنشر الدعوة إلى الله وتنشر الدروس وتنشر هذه حكمة من الله، حتى لأن لا يقول الناس يوم القيامة ما بلغنا شيء ما درينا، أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير. نعم. Baik, Syekh Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah terjadi perbedaan pendapat antara ahlu sunnah berkaitan dengan hukum orang yang menyekutukan Allah dengan kesyirikan yang besar, sedangkan dia jahil. Kemudian saya menjawab, siapa yang mengatakan demikian? Siapa yang mengatakan bahwasanya orang yang menyekutukan Allah orang yang menyekutukan Allah dia diberi uzur apabila tidak sampai kepada sesuatu, ya, tidak sampai kepadanya Al-Quran, tidak sampai kepadanya sunnah, dan tidak sampai kepadanya dakwah Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dia dianggap sebagai ahlul fatrah. Maka urusannya diserahkan kepada Allah. Kita tidak mengatakan bahwa dia diberi uzur. Kita katakan urusannya diserahkan kepada Allah. Dia termasuk ashabul fatrah yang tidak sampai kepadanya sesuatu. Dan di hari kiamat Allah akan mengurusi mereka. Adapun seseorang yang telah sampai dakwah kepadanya dan sekarang dakwah menembus ufuk,
dengan dengan perantara perantara alat-alat alat-alat komunikasi komunikasi yang sampai ke yang timur sampai dan ke barat. timur dan barat. Dan sekarang Dan azan sekarang azan diulang-ulang di diulang-ulang semesta di alam. semesta alam. Diulang-ulang kalimat Diulang-ulang asyhadu an kalimat la asyhadu ilaha an la illallah ilaha illallah wa asyhadu anna wa asyhadu Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah. Rasulullah. Maknanya apa ini? Maknanya apa ini? Maknanya jelas. Maknanya jelas. Maka telah Maka sampai telah kepada sampai alam kepada semesta, alam semesta, baik timur baik maupun timur barat, maupun barat, 5 5 kali sehari. kali sehari. Ditambah lagi Ditambah lagi sarana-sarana sarana-sarana informasi informasi menyebarkan kalimat menyebarkan tauhid, kalimat tauhid, menyebarkan dakwah menyebarkan kepada dakwah Allah, kepada Allah, menyebarkan menyebarkan pelajaran-pelajaran, pelajaran-pelajaran, dan menyebarkan menyebarkan segala sesuatu. segala sesuatu. Ini merupakan Ini hikmah dari merupakan Allah, hikmah dari Allah, sehingga manusia tidak sehingga manusia mengatakan pada tidak hari mengatakan kiamat, pada hari kiamat, tidak sampai tidak sesuatu sampai kepada sesuatu kami. kepada kami. Kami tidak Kami tidak mengetahui. mengetahui. Antakulu ma Antakulu ja'ana min ma basyir ja'ana min wala nadhir. basyir wala nadhir. Supaya mereka Supaya tidak mereka mengatakan, tidak mengatakan, atau supaya kalian atau tidak supaya kalian mengatakan, tidak mengatakan, tidak datang kepada tidak datang kami kepada kami yang memberikan yang kabar memberikan gembira kabar gembira maupun peringatan. maupun peringatan. Naam Syekh. Naam Syekh. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل صحيح أن أهل السنة اختلفوا فيما تقوم له الحجة؟ فمنهم من يقول الحجة تقوم بالقرآن والسنة، ومنهم من يقول الحجة تقوم، فقاطعه الشيخ وأجاب: الحجة تقوم ببلوغ القرآن، وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، فالقرآن بلغة عربية، والعرب يفهمونه بموجب اللغة العربية التي نزل بها وهي لغتهم، فلا يعذرون بالجهل، إنما من بلغه القرآن وهو أعجمي فهذا يبين له معنى الآيات، يترجم له معناها، فإذا بقي على شركه لم يعذر. نعم. Pertanyaan berikutnya, Pertanyaan berikutnya, Syekh Saleh Syekh Al-Fauzan Shalih hafizahullah Al-Fauzan ditanya, hafizahullah ditanya, apakah benar apakah benar bahwasanya ahlu sunnah bahwasanya ahlu sunnah mereka mereka berselisih pendapat berselisih pendapat yang yang berkaitan tegaknya berkaitan hujjah? tegaknya hujjah? Maka di antara mereka Maka ada di yang antara mereka ada mengatakan yang mengatakan hujjah tegak hujjah dengan tegak Al-Quran dan dengan Sunnah. Al-Quran dan Sunnah. Dan di antara mereka Dan ada di yang antara mereka ada mengatakan yang mengatakan hujjah tegak hujjah tegak kemudian dipotong kemudian oleh Syekh dipotong oleh pertanyaan Syekh tersebut. pertanyaan tersebut. Dan saya menjawab, Dan saya menjawab, hujjah tegak hujjah tegak dengan sampainya dengan Al-Quran. sampainya Al-Quran. Wa uhiya Wa ilayya uhiya hadzal ilayya Qur'an hadzal Qur'an liyunzirakum bihi wa man liyunzirakum balag. bihi wa man balag. Dan telah Dan diwahyukan telah kepadaku diwahyukan Al-Quran kepadaku Al-Quran supaya aku memberikan supaya aku peringatan memberikan kepada kalian peringatan kepada dengannya kalian dengannya dan kepada dan setiap yang kepada sampai setiap yang kepadanya. sampai kepadanya. Maka Al-Quran Maka Al-Quran dengan bahasa dengan Arab, bahasa Arab dan bangsa Arab dan bangsa Arab memahaminya memahaminya dengan mujib dengan atau dengan mujib atau dengan apa yang dia pahami apa dari yang dia bahasa Arab pahami dari tersebut. bahasa Arab tersebut. Al-Quran turun Al-Quran turun dengan bahasa dengan tersebut bahasa tersebut dan ini dan bahasa ini mereka, bahasa mereka, sehingga mereka tidak sehingga diberi mereka uzur tidak dengan diberi uzur kejahilan. dengan kejahilan. Ya, hanya Ya, saja hanya saja apabila Al-Quran sampai apabila Al-Quran kepada dia, sampai kepada dia, sedangkan dia orang sedangkan ajam, dia orang ajam, yang dimaksud ajam non yang Arab, non Arab, maka dia maka dijelaskan dia kepadanya dijelaskan makna kepadanya ayat-ayat makna tersebut, ayat-ayat tersebut, diterjemahkan kepadanya diterjemahkan maknanya. kepadanya maknanya. Maka apabila dia Maka tetap di apabila atas dia tetap di atas kesyirikannya, kesyirikannya, dia tidak dia diberi tidak uzur. diberi uzur. Naam, Syekh. Paham sih? نعم. في الحاشية
قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في الجواب الصحيح لمن بدل دين المسيح، يقول: فمعلوم أن الحجة إنما تقوم بالقرآن على من بلغه، كقوله تعالى: لأنذركم به ومن بلغ. فمن بلغه بعض القرآن دون بعض قامت الحجة عليه بما بلغه دون ما لم يبلغه. نعم. Berkata Syekhul Islam Berkata Ibn Syekhul Taimiyah Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu taala rahimahullahu taala di dalam di dalam kitab kitab Al-Jawab As-Sahih Al-Jawab As-Sahih liman badal din liman badal al-Masih, din al-Masih, jilid pertama jilid halaman pertama halaman 310. 310. Kata beliau, Kata beliau, maka telah maka telah dimaklumi dimaklumi bahwasanya hujjah bahwasanya hujjah hanya tegak hanya tegak dengan dengan Al-Quran Al-Quran kepada orang yang kepada sampai orang yang kepadanya. sampai kepadanya. Sebagaimana Allah Ta'ala Sebagaimana Allah berfirman, Ta'ala berfirman, supaya aku memberikan supaya aku peringatan memberikan kepada kalian peringatan kepada dengannya kalian dengannya, dan kepada dan setiap orang kepada yang setiap sampai orang yang kepadanya sampai Al-Quran. kepadanya Al-Quran. Maka barang siapa Maka yang barang sampai siapa kepada yang sampai sebagian kepada Al-Quran, sebagian Al-Quran, tidak sebagian yang tidak lainnya, sebagian yang lainnya, maka tegak maka tegak baginya baginya dengan apa yang dengan sampai apa yang kepadanya, sampai kepadanya, tanpa yang tidak tanpa sampai yang tidak kepadanya. sampai kepadanya. Selesai penukilan dari Selesai Ibnu penukilan Taimiyah. dari Ibn Taimiyah. Nah, Bagus. نعم، يعني كلام تيمية رحمه الله، يعني أن من بلغه شيء من القرآن حتى وإن لم يبلغه جميع القرآن، كأن يبلغه آيات في التوحيد، القرآن كله توحيد. فمن بلغه شيء من القرآن يدل على توحيد الله عز وجل، ويدل على إفراد الله عز وجل بالعبادة والتحذير من الشرك، فقد قامت عليه الحجة ولا عذر له في الدنيا ولا في الآخرة، لا في الدنيا ولا في الآخرة، كما تقدم من كلام ابن القيم في طريق الهجرتين في الدرس الماضي. artinya siapa saja yang sampai siapa saja yang kepadanya sampai Al-Quran, kepadanya Al-Quran, walaupun tidak walaupun tidak seluruhnya, seluruhnya, maka telah maka tegak telah hujjah tegak atasnya. hujjah atasnya. Apabila sampai Apabila sampai kepadanya kepadanya Al-Quran Al-Quran yang yang memerintahkan kepada memerintahkan tauhid kepada tauhid dan larangan dan dari syirik, larangan dari syirik, yaitu Al-Quran yang yaitu Al-Quran yang menunjukkan mengesahkan Allah mengesahkan Subhanahu Allah wa taala Subhanahu wa taala dan larangan dari dan perbuatan larangan dari syirik. perbuatan syirik. Maka apabila telah Maka sampai apabila telah kepadanya sampai Al-Quran, kepadanya Al-Quran, walaupun tidak walaupun semuanya, tidak semuanya, itu hanya itu hanya sebagian, sebagian, maka telah maka tegak telah atasnya tegak hujjah atasnya hujjah baik di dunia baik maupun di di dunia akhirat. maupun di akhirat. Sebagaimana hal tersebut Sebagaimana hal tersebut dijelaskan oleh Al-Imam dijelaskan Ibnu oleh Qayyim Al-Imam Ibnu Qayyim di dalam kitab dalam kitab Thariqul Thariqul Hijratain, Hijratain, sebagaimana telah bagaimana telah dijelaskan di pelajaran di sebelumnya. pelajaran sebelumnya. Nah, Nah, سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل مسألة العذر بالجهل اختلف فيها العلماء السلف أم أنها تقاطعوا؟ الشيخ وأجاب: ما أعرف هذا الكلام، لا أعرف هذا الكلام، يعني هذا الكلام ليس من كلام أهل السنة والجماعة، ما أعرف هذا، لا أعرف أن في هذه المسألة خلاف. هذه جابوها المرجئة المعاصرون، جابوها يعني أتوا بها به لفظ عام. هذه جابوها المرجئة المعاصرون العذر بالجهل، العذر بالجهل، يعني يرددون كثيرا هؤلاء المرجئة المعاصرون هذه
الكلمة العذر بالجهل. كل شيء عذر بالجهل، يعني ولا هنا قرآن، يعني يقول الشيخ ولا هنا قرآن، يعني قصده ألا يوجد قرآن، ولا هنا سنة، يعني ألا توجد سنة، ولا هنا شيء، لا توجد حجة، ألا يوجد شيء، كل شيء جهل، إلى متى الجهل؟ نعم. Syekh Saleh Al Syekh Fauzan Saleh Al hafizahullah Fauzan tanya, hafizahullah tanya, apakah hal apakah permasalahan udzur bil permasalahan jahl, udzur bil jahl, para ulama para berselisih ulama pendapat berselisih pendapat di dalam hal di dalam tersebut, hal tersebut, dan salaf, dan salaf, atau apakah hal atau tersebut apakah hal tersebut kemudian kemudian dipotong pertanyaannya. dipotong pertanyaannya. Dan saya Dan menjawab, saya menjawab, aku tidak aku mengetahui hal tidak tersebut. mengetahui hal tersebut. Artinya apa? Tidak Artinya mengetahui apa? adanya Tidak mengetahui perbedaan adanya pendapat perbedaan pendapat di dalam masalah di ini. dalam masalah ini. Nah, permasalahan ini Permasalahan ini, maksudnya Pak udzur maksudnya dengan Pak udzur kejahilan, dengan kejahilan, permasalahan yang permasalahan didatangkan yang oleh didatangkan oleh kaum murji'ah kaum kontemporer. murji'ah kontemporer. Ya, beliau mengatakan, Beliau mengatakan, atau mereka atau mengatakan, mereka ya, mengatakan, ya, uzur dengan uzur kejahilan, dengan kejahilan, uzur dengan uzur kejahilan. dengan kejahilan. Artinya Artinya orang-orang murji'ah orang-orang murji'ah senantiasa senantiasa mendengungkan mendengungkan kalimat uzur bil kalimat jahl. uzur bil jahl. Kemudian kata Saleh Kemudian kata Fauzan, Saleh Fauzan, segala segala sesuatu diberi sesuatu uzur dengan diberi uzur kejahilan. dengan kejahilan. Apakah tidak ada Apakah tidak Al-Quran? ada Al-Quran? Apakah tidak ada Apakah sunnah? tidak ada sunnah? Apakah tidak ada Apakah sesuatu? tidak ada sesuatu? Segala sesuatu Segala dikatakan sesuatu jahil. dikatakan jahil. Sampai kapan Sampai kejahilan? kapan kejahilan? Nah, Nah, نعم. وسئل رحمه الله: المسألة الجهل في العقيدة مسألة خلافية؟ فأجاب الشيخ: يا أخي، ما في جهل بعد بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم، ما فيه جهل، زالت الجاهلية ببعثة الرسول صلى الله عليه وسلم. فإن كان فيه جهل فهو تقصير منا، ولا نعذر بتقصيرنا. لا بد أن نطلب العلم، لا بد أن نفهم القرآن ونفهم السنة، وإلا نبقى جاهلين دائما. ما هو بعذر؟ الذي يقدر أن يتعلم ما هو بمعذور؟ الذي يقدر أن يتعلم ويسأل ما هو بمعذور؟ Syekh Saleh Al Syekh Fauzan Saleh Al hafizahullah Fauzan bertanya, bertanya, apakah permasalahan apakah uzur permasalahan kejahilan uzur kejahilan di dalam perkara di dalam akidah perkara akidah merupakan permasalahan merupakan khilafiyah? permasalahan khilafiyah? Beliau menjawab, Beliau menjawab, wahai wahai saudaraku, saudaraku, tidak ada di dalamnya tidak ada di kejahilan. dalamnya kejahilan. Setelah diutusnya Setelah Rasul, diutusnya Rasul, tidak ada di tidak dalamnya ada di kejahilan. dalamnya kejahilan. Kejahiliahan hilang Kejahiliahan hilang sejak diutusnya sejak Rasul diutusnya Sallallahu Alaihi Rasul Wasallam. Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan apabila di Dan dalamnya ada apabila di dalamnya kejahilan, ada kejahilan, maka itu maka itu merupakan merupakan bentuk kelalaian bentuk dari kita. kelalaian dari kita. Nah, kelalaian dari kita, Kelalaian dari kita, kita tidak diberi kita tidak uzur diberi uzur disebabkan kelalaian disebabkan dari kita. kelalaian dari kita. Maka kita harus Maka menuntut kita harus ilmu, menuntut ilmu, kita harus kita memahami harus Al-Quran, dan harus memahami sunnah. Kalau tidak, maka kita akan terus dalam kejahilan selamanya. Nah, maka itu bukan uzur, ya. Maka itu bukan uzur. Maka orang yang sanggup untuk belajar, maka dia tidak diberi uzur. Ya, maka orang yang sanggup untuk belajar dan bertanya, maka dia tidak diberi uzur. Nah, Syekh. نعم. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: ما حكم مسألة العذر بالجهل في مسائل التوحيد والشرك؟ ومتى يعذر الإنسان بالجهل؟ فأجاب: الذي يعذر بالجهل هو الذي لم يبلغه القرآن ولم يبلغه شيء عن الإسلام، أي أنه يعيش منقطعا،
ولم تصل إليه الدعوة ولا سمع القرآن. أما الذي يسمع القرآن والأحاديث وكلام أهل العلم فهذا ليس بجاهل. قال تعالى: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. فمن بلغه القرآن وهو يفهم العربية، والقرآن فيه النهي عن الشرك، النهي عن الكفر بالله عز وجل، فيه الأمر بالتوحيد، فقد بلغته الدعوة وليس له عذر. نعود ونجمل الجواب ونقول: الجهل الذي لا يمكن زواله كأن يعيش منقطعا وليس عنده أحد يبين له، فهذا يعذر بالجهل. أما الجهل الذي يمكن زواله لكونه يعيش بين العلماء وبين المسلمين ويسمع القرآن ويسمع الأحاديث، هذا لا يعذر بالجهل لأنه متساهل، وهو المفرط والمضيع. ثم هناك أمور ظاهرة يعرفها كل أحد كالشرك، كفر، وكبائر الذنوب، فهذه لا يعذر بها لأنها ظاهرة. وهناك أمور خفية لا يعلمها إلا العلماء، فهذه يعذر بها حتى تبين. Syekh Saleh Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apa hukum permasalahan uzur dengan kejahilan di dalam permasalahan-permasalahan tauhid dan syirik? Kapan seseorang diberikan uzur dengan kejahilan? Kemudian saya menjawab, orang yang diberi uzur dengan kejahilan adalah orang yang tidak sampai kepadanya Al-Quran dan tidak sampai kepadanya sesuatu dari tentang Islam. Kemudian dia hidup terputus, ya, dari peradaban, tidak sampai kepadanya dakwah, dan tidak pula dia mendengar Al-Quran. Adapun orang yang mendengar Al-Quran dan hadis-hadis dan mendengar kalam ahli ilmu, maka dia tidak dikatakan jahil. Allah Ta'ala berfirman, wa uhiya ilayya hadzal Qur'an liunzirakum bihi wa man balag. Dan telah diwahyukan kepadaku Al-Quran supaya aku memberikan peringatan kepada kalian dengannya dan kepada setiap yang sampai kepadanya Al-Quran. Maka barang siapa yang sampai kepadanya Al-Quran dan dia paham bahasa Arab, dan Al-Quran di dalam terdapat larangan dari syirik, terdapat larangan dari kekafiran kepada Allah Azza wa Jalla, dan di dalamnya terdapat perintah untuk bertauhid, maka telah sampai kepadanya dakwah. Ya, telah sampai kepadanya dakwah. Ya. نعم. طيب سئل الشيخ. نعم. الله masih halaman tadi terjemah. Halaman tadi نعم. terjemah. Ya. نعم. Dan Al-Quran di dalam terdapat larangan syirik, dari larangan kufur kepada Allah, dan terdapat perintah kepada tauhid, maka dia telah sampai kepadanya dakwah. Maka ini bukan uzur baginya. Ya. Saya ulang kembali dan memberikan jawaban secara global, ya, atau kami katakan kejahilan yang tidak mungkin hilang, ya, seperti dia hidup terputus dari peradaban, tidak ada seorang pun yang menjelaskan kepadanya, ya, maka dia diberi uzur dengan kejahilan. Adapun kejahilan yang mungkin hilang disebabkan dia hidup di tengah-tengah para ulama di antara kaum muslimin, dan dia mendengar Al-Quran, mendengar hadis-hadis, maka ini tidak diberi uzur dengan kejahilan, dikarenakan dia yang menggampangkan, dia melalaikan, dia menyia-nyiakan. Kemudian ada perkara-perkara yang zahir, perkara-perkara yang jelas, yang diketahui oleh setiap orang seperti syirik, kekufuran, dosa-dosa besar. Maka hal seperti ini tidak diberi uzur karena kejahilan, karena ini perkara yang zahirah, perkara yang jelas. Nah, ada perkara-perkara yang khafiyah, perkara-perkara yang samar, yang tidak diketahui kecuali oleh para ulama. Maka yang seperti ini diberi uzur sampai dia mendapatkan penjelasan. نعم. سئل حفظه الله: لقد كثر في هذه الآونة من يقول إن عباد القبور والأضرحة ليسوا بمشركين، وأن بعضهم جهال، فنرجو تبيان ذلك وفقكم الله. فأجاب: أي شيء يدريه عنهم أنهم جهال؟ يعني كيف عرف؟ إيش يدريه عنهم؟ يعني كيف عرف ذلك؟
ليش يعني لماذا هذه عامية؟ ليش يعذرهم وهو ما يدري؟ هذا الكلام رجم بالغيب، إلا عباد القبور مشركون. هنا يؤكد توكيد على أن عباد القبور مشركون لأنهم يعبدون غير الله. وإذا قدر أن أحدا منهم ما درى ولا بلغ القرآن ولا بلغ شيء باق على جاهليته، فهذا ينظر في أمره. أما يقال ينظر في أمره هنا، يعني هذا إن قدر ووجد فيكون أصحاب الفترة، هذا متعب. أما يقال عباد القبور جهال ولا هم مشركين، فهذا ما هو بصحيح. Asy Shalih Al Fauzan hafizahullah ditanya, ya, sungguh telah banyak di waktu-waktu ini orang yang mengatakan sesungguhnya para penyembah kubur dan pusara-pusara kuburan mereka tidak dikatakan musyrik, dan bahwasanya sebagian mereka jahil. Ya, maka kami berharap penjelasan hal tersebut, wafaqakumullah. Maka saya menjawab, ya, dari mana dia tahu, ya, tentang mereka, bahwasanya dia jahil? Dari mana dia tahu tentang mereka? Ya. Kemudian bagaimana, ya, dia diberikan uzur, ya, sedangkan dia tidak tahu, ya. Bagaimana dia memberikan uzur kepada mereka sedangkan dia tidak tahu? Maka kalimat ini merupakan rajmun bil ghaib, menebak perkara gaib. Jadi ubadul kubur itu mereka musyrik. Ya, mereka musyrik dikarenakan mereka beribadah kepada selain Allah. Taruhlah ada salah seorang di antara mereka, ya, yang tidak mengetahui, tidak sampai kepadanya Al-Quran, tidak sampai kepadanya sesuatu ilmu, dia tetap ada di atas kejahiliahannya, maka dia dilihat urusannya, ya, apakah dia termasuk ashabul fatrah atau bukan, gitu kan. Ya. Adapun dikatakan para penyembah kubur itu juhal dan mereka bukan orang musyrik, maka ini tidak benar. Ya, ini tidak benar. Nah, في الحاشية يقول شيخ الإسلام ابن تيمية في جامع المسائل الجلد الثالث، يقول: من استغاث بميت أو غائب من البشر بحيث يدعوه في الشدائد والكربات ويطلب منه قضاء الحوائج، فيقول: يا سيدي فلان أنا في حسبك وجوارك. أو يقول عند هجوم العدو عليه: يا سيدي فلان، يستوحيه ويستغيث به. يستوحيه يعني يدعوه، يطلب حضوره ويدعوه. أو يقول ذلك عند مرضه وفقره وغير ذلك من حاجاته، فإن هذا ضال جاهل مشرك عاص لله باتفاق العلماء. وهنا هذا النقل أن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وصف هذا الذي يعبد غير الله، يعبد القبور والأموات، وصفه بأوصاف. الوصف الأول أنه ضال، يعني خرج عن الحق وضل عنه، وأنه جاهل أي لا علم عنده، ووصفه بأنه مشرك، ثم قال عاص لله باتفاق العلماء. أيضا هذا باتفاق العلماء أي إجماع عند المسلمين. فقال ابن تيمية باتفاق العلماء، اتفق العلماء يعني إجماع طيب. و... Di dalam hasyiah, di dalam footnote. نعم، بس ثواني أستاذ، فقط شيء واحد كيف؟ أضيفه. ثواني. قوله مشرك، قول شيخ الإسلام مشرك، هذا فيه رد على من يزعم أن ابن تيمية رحمه الله يحكم بإسلام من عبد غير الله من الأموات والطائر، ولا يوجد نص واحد عنه يصف فيه من عبد غير الله بأنه مسلم أو موحد، ودونهم خرق القتاد، وهذا تحدي إلى يوم الساعة.
Baik, jadi di dalam hasyiah dalam footnote di sini dinukil perkataan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah di dalam Jami' al-Masail jilid 3 halaman 146. Kata beliau, barang siapa yang beristighosah dengan mayit atau dengan yang gaib dari kalangan manusia, dengan artian dia berdoa kepadanya, dia berdoa kepadanya dalam keadaan sulit, dalam keadaan susah, meminta darinya dipenuhi hajat kebutuhan. Kemudian dia berkata, wahai Sayyidi Fulan, ya, aku dalam perlindunganmu, dalam kecukupanmu dan perlindunganmu. Atau misalkan ketika diserang musuh, dia mengatakan, wahai Sayyidi Fulan, dia berdoa dan bersikuta kepadanya. Atau dia mengatakan hal tersebut ketika dia sakit, ketika dia fakir, dan yang lainnya dari di antara kebutuhan-kebutuhannya. Maka orang seperti ini dikatakan oleh Ibnu Taimiyah dol, yang sesat, jahil, bodoh, ya, musyrik, ya, dia musyrik. Maksiat kepada Allah dengan kesepakatan para ulama. Ya, berdasarkan kesepakatan para ulama. Maka di sini kita bisa menyaksikan, ya, melihat bahwasanya Ibnu Taimiyah mensifati orang yang melakukan hal tersebut dengan beberapa sifat. Nah, pertama dia dol, ya, tersesat, ya, tidak di atas petunjuk. Kemudian jahil, tidak di atas ilmu, ya. Kemudian musyrik, ya, dan maksiat kepada Allah. Ya, maka ini bantahan, ya, bantahan kepada orang yang mengatakan orang yang menyembah kubur, ya, dia karena kejahilan dikatakan muslim. Gak ada satu nas pun dari Ibnu Taimiyah yang mengatakan, ya, orang yang menyekutukan Allah itu disebut sebagai muslim atau muwahhid. Yang enggak ada. Nah, نعم Syekh. نعم. وسئل الشيخ صالح فوزان حفظه الله: هل عباد القبور جهال ولا يكفرون بذلك؟ فأجاب: إلى متى يكونون جهال وهم يعيشون في بلاد المسلمين ويسمعون القرآن ويسمعون كلام أهل العلم ويسمعون الأحاديث؟ إلى متى؟ بلغتهم الحجة، وما دام بلغتهم الحجة فلا عذر لهم. وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ، من بلغه القرآن فلا عذر له. ما سمعوا القرآن هؤلاء أكثرهم حفاظ للقرآن، بلغهم القرآن وهو ينهى عن الشرك ويحذر من الشرك ويتوعد المشركين. Nah, pertanyaan berikutnya, ya. Syekh Saleh Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah para penyembah kubur mereka jahil yang tidak boleh dikafirkan dengan hal tersebut? Ya, tidak boleh dikafirkan dengan hal tersebut. Maka jawabannya, sampai kapan mereka bodoh? Ya, sampai kapan mereka jahil? Mereka hidup di tengah-tengah kaum muslimin dan mendengar Al-Quran, mendengar kalam ahli ilmu, mendengar hadis-hadis sampai kapan? Ya. Telah sampai kepadanya hujjah. Maka selama sampai kepadanya hujjah, maka tidak ada uzur bagi mereka. Wa uhiya ilayya hadzal Qur'an li'unzirakum bihi wa man balag. Dan telah diwahyukan kepadaku Al-Quran supaya aku memberikan peringatan kepada kalian dengannya dan kepada setiap yang sampai kepadanya Al-Quran. Maka barang siapa yang sampai kepadanya Al-Quran tidak ada uzur baginya. Ya. Apakah mereka tidak mendengar Al-Quran? Bahkan kebanyakan mereka para penghafal Al-Quran sampai kepada mereka Al-Quran. Sedangkan Al-Quran melarang dari syirik, memperingatkan syirik dan mengancam kaum musyrikin. Nah, نعم. وسئل حفظه الله: ما حكم من يدعو الجيلاني ويقول أغثنا يا جيلاني؟ فأجاب: مشرك. يقول يا جيلاني يا عبد القادر، حتى لو قال يا رسول الله أغثني أو أعطني يكون مشركا. فسأله الملقي: وهل يعذر بالجهل؟ فأجاب الشيخ: لا يعذر بالجهل، وهو بين المسلمين يسمع القرآن. واليوم والحمد لله باع كل شيء من الدعوة إلى الله
من الدروس، فهذا من حكمة الله لإقامة الحجة على عباده. الآن ينشر كل ما يقال من المواعظ ومن التذكير ومن الدروس النافعة، كله يذاع ويسمعونه الناس. نعم. Tapi pertanyaan berikutnya, Syekh Saleh Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apa hukum orang yang berdoa kepada Al-Jilani? Ya, dia mengatakan, Aghithna ya Jilani, selamatkan kami wahai Jilani. Ya. Maka jawab dia musyrik. Ya. Orang yang mengatakan wahai Jilani, wahai Abdul Qadir, ya, bahkan kalaupun dia mengatakan wahai Rasulullah, selamatkanlah kami, berikanlah kami sesuatu, maka tentu dia jadi musyrik. Kemudian yang bertanya menimpali lagi, apakah dia diberi uzur karena kejahilan? Saya menjawab, enggak, dia enggak diberi uzur karena kejahilan. Dia berada di tengah-tengah kaum muslimin yang mendengar Al-Quran. Dan masa sekarang ini atau hari ini, alhamdulillah, segala sesuatu disiarkan, ya, berupa dakwah kepada Allah dan di antara pelajaran-pelajaran. Maka ini merupakan hikmah dari Allah untuk menegakkan hujah atas hamba-hambanya. Nah, sekarang ini disebarkan setiap yang dikatakan, ya, nasihat-nasihat, peringatan-peringatan, pelajaran-pelajaran yang bermanfaat, seluruhnya disiarkan. Mereka mendengarnya, ya, manusia mendengarnya. Nah, نعم. سئل الشيخ صالح الفوزان والله بعض القبوريين في بلد قد يقعون في بعض الشرك من الذبح وغيره لغير الله، وأكثرهم لا يعرفون معاني القرآن والسنة، إنما بتقليد واتباع المشايخ، فهل يعذر هؤلاء؟ فأجاب: أولا، دعوة التوحيد ولله الحمد قائمة، وبلغت المشارق والمغارب بواسطة الوسائل الحديثة، والدعاة منتشرون ولله الحمد. ما هنا بلد من بلاد الدنيا إلا وفيها من يدعو إلى الله ويبين عقيدة التوحيد للناس، يعني لا يوجد، قصد الشيخ، لا يوجد بلد من بلاد الدنيا إلا وفيها من يدعو إلى الله ويبين عقيدة التوحيد للناس. والتوحيد من الأمور الظاهرة، ما هي بخفية، من الأمور الظاهرة، لا يعذر أحد بجهله إلا من كان منقطعا عن العالم ولا يصل إليه شيء، هذا هو الذي يعذر. أما من كان متصلا بالعالم، ولا تخلو بلاد ما فيها دعاة وفيها مسلمون، فيها أذان، فيها صلاة، فيها مراكز إسلامية، الحجة قائمة والحمد لله. baik, pertanyaan berikutnya, saya ditanya, ya, sebagian kuburiyin yang ada di negeriku, ya, mereka terjatuh kepada sebagian syirik, ya, misalkan apa, menyembelih dan yang lainnya, misalnya menyembelih untuk selain Allah dan yang lainnya. Kebanyakan mereka tidak mengetahui makna-makna Al-Quran dan Sunnah. Nah, mereka hanya ikut-ikutan kepada guru-gurunya. Apakah mereka diberi uzur? Ya. Apakah mereka diberi uzur? Nah, kemudian saya menjawab, yang pertama, ya, dakwah tauhid segala puji bagi Allah tegak, ya, sampai ke timur dan barat dengan perantara alat-alat modern. Para dai pun menyebar, alhamdulillah. Ya, walillahilhamdu. Tidak ada negeri di antara negeri-negeri yang ada di dunia melainkan ada orang yang menyeru ke jalan Allah, menjelaskan akidah tauhid bagi manusia. Dan tauhid merupakan perkara yang jelas, ya, bukan perkara yang samar. Tauhid merupakan perkara yang jelas. Tidak ada seorang pun yang diberi uzur karena kejahilan, kecuali orang yang memang terputus dari peradaban, ya, tidak sampai kepadanya sesuatu. Inilah yang diberi uzur. Adapun orang yang ada koneksi dengan dunia, ya, dengan wilayah-wilayah lain, ya, tidak ada yang kosong, ya, di negeri manapun, dari dai, dan di dalamnya terdapat kaum muslimin, di dalamnya ada adzan, ada salat,
di dalamnya ada markas-markas Islamiyah, maka hujah telah tegak, alhamdulillah. Nah, Syekh. نعم. سئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله: هل يعذر المشركون بالجهل؟ فأجاب: يعني ما بعث إليهم رسل، ما بلغتهم الرسل، تقول جهال. ينكر الشيخ على هذا الكلام. ما بلغتهم الرسل، أي شيء الكلام هذا؟ إيش الكلام هذا؟ ما هذا الكلام؟ قامت عليهم الحجة وبلغتهم الرسل ودعتهم إلى الله. Pertanyaan berikutnya, Syekh Shalih Al-Fauzan hafizahullah ditanya, apakah orang-orang musyrik diberikan uzur karena kejahilan? Ya. Maka Syekh menjawab, yakni ya, apakah Rasul tidak diutus kepada mereka? Apakah para Rasul tidak sampai kepada mereka? Ya. Kamu mengatakan mereka jahil, apakah tidak sampai kepada mereka Rasul? Ya. Kalimat apa ini? Ya, telah tegak kepada mereka hujjah. Telah sampai kepada mereka para Rasul. Ya. Dan para Rasul tersebut telah mengajak mereka ke jalan Allah. Nah, Syekh. نعم. اليوم المرجئة المعاصرة يستدلون بقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. يقولون أن الله عز وجل لا يعذب أحد إلا حتى يعني يبعث له رسول. يعني سبحان الله، يستدلون بشيء هو حجة عليهم. هذا هو الجواب عند الشيخ. يقول: ما بعث إليهم رسل، فنقول لهؤلاء الذين يحكمون بإسلامه: من يعبد غير الله. أنت تستدل بقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. طيب الله عز وجل بعث الرسول، الله تعالى بعث الرسول وختم به الرسالات. ماذا تريد أكثر من ذلك؟ تستدل بشيء هو حجة عليك، فلا حول ولا قوة إلا بالله. Jadi sekarang para murjiah kontemporer, ya, mereka berdalil dengan firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atsa rasula." Ya. Kami tidak akan mengazab sampai kami mengutus rasul. Ya, subhanallah, maka sebetulnya ayat ini sebagai hujah yang melemahkan mereka sebetulnya. Ya, hujah atas mereka sendiri. Kenapa? Mereka mengatakan Allah tidak akan mengazab sampai uh, Allah mengutus rasul. Ya, berdasarkan ayat tadi. Nah, maka kata Syekh Fauzan tadi, ya Syekh Fauzan, apakah Rasul tidak diutus kepada mereka? Apakah tidak sampai kepada Rasul? Rasul telah diutus, gitu kan? Ya, bahkan Rasul yang terakhir telah diutus, Nabi Muhammad SAW. Ingin sebanyak apa lagi Rasul diutus? Ya, maka hakikatnya ini merupakan bantahan atas mereka. Ya, ketika berdalil dengan ayat tersebut. Ya, la haula wala quwwata illa billah. Nah, نعم. في الحاشية يقول الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله في الدرر السنية المجلد 8: وهذا كلام يسير يحتاج إلى بحث طويل واجتهاد في معرفة دين الإسلام ومعرفة ما أرسل الله به رسوله صلى الله عليه وسلم، والبحث عما قال العلماء، ويجتهد في تعلم ما علمه الله ورسوله، ما علمه الرسول أمته من التوحيد. ومن أعرض عن هذا فطبع الله على قلبه وآثر الحياة الدنيا لم يعذره الله بالجهالة. وهذا أيضا دليل على أن شيخ الإسلام محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله يصرح أن من بلغه القرآن لا عذر له، وفي مواضع كثيرة يقرر أن من عبد غير الله يكون مشركا. di dalam hasyiah, ya, dinukil berkata Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah
di dalam kitab Ad-Durar As-Saniyah, jadi 2 halaman 122. Ya. Kata beliau, kalimat ini ya, hada kalamun yasir. Ini kalimat yang sedikit. Butuh kepada pembahasan yang panjang. Butuh kepada ijtihad, kesungguhan untuk mengetahui dinul Islam. Dan untuk mengetahui apa yang Allah utus dengannya Rasulnya tersebut sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk membahas apa yang dikatakan oleh para ulama. Dan bersungguh-sungguh di dalam mempelajari apa yang Allah ajarkan kepadanya dan apa yang telah diajarkan oleh Rasulnya. Ya, dan apa yang telah diajarkan oleh Rasul kepada umatnya berupa tauhid. Maka barang siapa yang berpaling dari hal tersebut, maka Allah telah mengunci hatinya dan dia telah mementingkan kehidupan dunia, mendahulukan dunia, dan Allah tidak memberikan uzur kepadanya karena kejahilan. Nah, ini saya juga ya di sini ya, berpendapat bahwasanya orang yang telah sampai kepadanya Al-Qur'an maka telah tegak kepadanya hujjah, tidak ada uzur kejahilan atas hal tersebut. Nah, نعم، نقف هنا، نكمل إن شاء الله في الأسبوع القادم يوم الأربعاء.